Suasana duka menyelimuti keluarga Bapak Subur asal desa Rejo Agung, Kecamatan Srono, Banyuwangi, di mana anak nomor pertamanya diketahui tengah meninggal dunia di kamar mandi pada Rabu pagi. Mengetahui hal tersebut, pihak keluarga dan pemerintah desa langsung melaporkan kejadian ini kepada kepolisian sektor setempat. Polisi pun bersama petugas medis dan TNI langsung datang ke lokasi untuk melakukan olah TKP dan pemeriksaan. Setelah menggali keterangan dari saksi-saksi yang ada, diduga remaja bernama Toh Muhammad Jaya sebelumnya sempat mengalami sekarat di kamar mandi akibat mengkonsumsi obat komik sebanyak 45 bungkus. Hingga akhirnya ajal telah menjemputnya di dalam kamar mandi. Sementara itu, dari hasil pemeriksaan yang dilakukan oleh petugas, peristiwa ini murni kecelakaan akibat terlalu banyak mengkonsumsi obat batuk. Diperkirakan hasil pemeriksaan yaitu karena overdosis. Di tindakan kami dan kepolisian dan rekan-rekan dari medis dan juga dari Babinsa melakukan olah TKP di tempat kejadian perkara, bahwasanya yang bersangkutan benar-benar dinyatakan meninggal dunia karena overdosis. Selanjutnya ini jenazah korban akan dibawa ke rumah sakit atau langsung diserahkan kepada keluarga? Dari pihak keluarga sudah menerangkan bahwasanya dan juga sudah dicek oleh tim medis bahwasanya yang bersangkutan karena memang murni kecelakaan atau disebabkan overdosis, jadi pihak keluarga langsung menerima, dan pada saat sekarang ini yang bersangkutan atau jenazah sudah disucikan dan selanjutnya segera dikebumikan. Dalam kasus ini, polisi juga tengah mengamankan 45 bungkus komik yang sudah dikonsumsi sebagai barang bukti. Namun karena pihak keluarga tengah menerima bahwasannya peristiwa ini murni kecelakaan overdosis, polisi pun langsung mengembalikan jenazah korban di keluarganya untuk segera dikebumikan. Tim Liputan Banyuwangi TV melaporkan.